Fam ta Upa Japan Dorumvung a maw chanchin tawi. Kum 79. Fam ta Upa Japan Dorumvung a maw hi kum 1943 in Nachangzawl khuoa a pa Neizirkhup a maw le a nu Tekim hai inkara pieng a nih. Kum 1970 khan nunghak Lalkhupchir Thingbung le kohran dan thienghlimin Reverend Thangchuoilo Varte kuta an innei a. Pathien malsawmna rilara nau pasal pahni an nei a. Ama hi mi ringum le mi inngaitlawm tak a ni leiin unau chi lei zinam gat haiin kohran ṭhuoitu dingin an lo ditsak em em a. Hun iemani chen chu tirko dinga um dingin chi lei zinam gat khuoa a lo inpem lut a. Chi lei kohranin kohran upa a dingin an thlang tling a. Kum 1984 khan Vawngzawl Presbytery inkhawmpui a voi 28-na Khuonglung PCI kohrana Upa Lalthumlien Presbytery Moderator kuta upa a ordain namdet a nih. Ama hi taksa sinthawna tieng taima tak el a ni a. Ṭawngṭai mi tak le damnawhai kan taima mi tak rawngbawltu upa a nih. Mani sin le mawphurna hlen tuma theitawp suo hlak mi a ni bawk a nih. Chi lei kohrana bu indarna a um leiin a cham lova suoksan a lo ṭul tak leiin Thingbung a hung inpem a. Thingbung kohrana dingin upa a confirm nawk a ni a nih. Taksa khawsakna hmakhuo ngaituona leiin Thingbunga inthawk Kanan khuo Mahura an pem nawk a. Kum iemani chen hnunga Kanan khuoa mumal nawk naw leiin Thingbunga bawk a hung inpem lut nawk a nih. Kum 2021 June ni 6 khan a nuhmei a hmangai tak Pi Lalkhupchir in chatuon ram tieng a lo inlawisan a. Beidawng taka a um lai khawma thei ang anga rawngbawlin a mawphurnahai chu hlen tumin ṭawngṭaina le a thaw hram hram hlak a nih. Ama a inchuk ding poimaw tak chu kohran dan le dun ngai poimaw mi, kohran rawngbawltu le upa pastor hai ngaisang mi le thu awi mi tak a ni a nih. Chi leia a um lai chun inkhawmpuia hai ama ti naw chu a suok an um ngai naw a. Biel inkhawmpuia kohran ai a aw a. Nuhmeihai le ṭhalaihai ai khawm ama hin a aw zo vawng hlak a nih. Inkhawmpui hrim hrim absent nuom lo. A dam phawt chun fe ngei ngei mi a nih. Kohran thua khawm khaw ṭhenna chun a tuor vang vang chang a um a nih, a ṭhahnem ngai lut leiin. Kohran invoi mi tak le suol le thil indik naw, thieng naw theida em emtu kohran upa a nih. Hun iemania inthawk ta khan taksa bawrsawmnain a hung thlak buk a. Thei ang angin doctor le ṭawngṭai hlawtling dam an panpui zeu zeu a nih. Chuong taluoa khum bet a na ti ding a um chuong lovin, a thei ang angin sin le ṭuon zawng zingin a um a. Zing ṭawngṭai le inkhawm ṭhul ti um chuong lovin a chang kep kep zing a nih. Vangduoithlak takin ni 5 November Inrinni, 2022 zingkar khan insunga thlu thutin khaw hre loin a um zui ta pei a. Beiseinain Haflong Civil Hospital an panpui nghal a ni a. Amiruokchu a natna chu hung zuol peiin hi ni vek hin dar 12 minute 40 PM vel khan a hnuoi rinum maksanin a inghak hla em em chatuon rama a rawngbawlpui Lalpa kuoma thina hnein a lo chawl ta a nih. mi hril a. A rawl ka hriet, sandamtu rawl. Pei khan hun ei hmang ding a na, lo mei ta. A chanchin tam tak ei ngaithlak ta, in tieng pang khom khan. Ei hril hai po ei hril seng naw a nia. Kha ei hril hai po po a hril fie na in.